Guarani Mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Mba'éichapa che irũmi katuete che rendúva. Ko árape ajeruréta ndéve rejapysaka porãmi ko amoñe'ẽtavare ndéve. Tadeo Zarratea ningo peteĩ karai guarani ñe'ẽkuaahápe iñarandúva. Lingũista de la lengua guarani he'ise upéva. Ha'e ohai ipy'amongeta ñe'ẽ rehe imandu'árõ. Tuichaiterei mba'éngo pe ñe'ẽkuaa ra'e. Pe ja'éva ha jaguerokirirĩva heta mba'e he'i ñanderehe. Ehendumi ko py'añemongeta mba'eichaitépa ipypuku. Ñe'ẽkuaa. Heta oĩ kuimba'e ha kuña noñe'ẽkuaáigui ndojokupytýiva hapicha ndive. Ndaha'éi iñaña, ipy'aro térã iñensuguýgui. Noñomongetakuaáinte. Ndoikuaái mba'épa he'íta ỹrõ ndojuhúi mba'éichapa he'íta. Naiñe'ẽrãi voi. Ndaikatúi voi ohesa'ỹjo pe hemiandu. Hatã chugui ijahy'ópe. Ha ha'e jey mante oikuaa oñandúva, oipotáva, oikuaáva térã ojaposéva. Ãichagua tapicha niko ndokakuaapái yvypóra okakuaa hag̃uáicha. Iñe'ẽ ndokakuaái, naimbaretéi, ndahi'ajúi. Ha yvypóra upévare oikotevẽ. Upéva hembipuru tenonde. Ñe'ẽ rupínte jajoavy tymbágui. Upéva ñane rembipuru teete ikatu'ỹva ñambyekovia. Ajevérõ tekotevẽ ñahãimbe'e, ñambovera ha ikatuvérõ ñambopoty. Tove tosyry ñane kũ apére, tahendypu osẽvo, taipotyjera ñande jurúpe. Ha ipu'asykuépe tomokyrỹi mayma apysa ohupytýva. Tojejapyhy tapicha korasõre ha tomyesakãmba pe iñapytu'ũ.